Jadi lah, kadang dipapanjang tu lah lagu ni koko. Kok lah takana badan ka baa lai, lah punyo urang ya. Ka dipangakan. Ya, sudah tak jadi, jagoan satu dalam, sama arti itu dalam. Anak gadih den dek alah datang, elok ka dalam nak samalam ko. Caliak nan bujang-bujang lai datang, saumua bana jo anak ambo. Wai nan bujang-bujang dek lai datang, saumua bana jo anak ambo. Alah, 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 iyo, alah, alah, iyo. Hanyo 10. Kakak naiak nah, kakak naiak nah. Kakak naiak, Pak. Inyiak Ajo dek lai datang, wai jo daam dawai sairiangnyo, dek calon apak den indak datang, mungkin cako dah bakicuah pulo. Dek apak anak den indak datang, mungkin bakicuah pulo candonyo. Yolah, Bapak Ibu sanak, kira salah banyak pulo lagu itu, kira-kira lain kata pertanyaannya. Berikutnya ni, program bagian dari lagu channel lain, dari PT 10 Kalu Aceh, bakandak lagu, lagunyo Abak, ya. Ya, kita namakan lagunyo Abak, ya. Dari 10 Kalu Aceh. Salamaik bagulo sampai tunjuak, kalau sanak, kalau sanak, dari ada pada malam kini. Kok ketek indak disabuik namo, kadang indak disabuik gala, barati sanak kasadonyo dari 10 Kalu Aceh. Bapasan mananai pantun. Bantu taba baso dah. Ayam kuliak dan ayam kaduang, ikua manjelo masuak pati, ambiak tampuruang mari makan. Dalam daerah tujuah kampuang santi, nan itu surang nan sampai ati, nan lain buliah diharapkan dah. Tatando dari 10 Kalu Aceh. Yolah, mawakili sanak kaluarga, abak kito namakan. Santa dulu, dari Biaco, dari rombongan dalam. Dan dari Biaco, Bapak Am sato dalam di Pakanjang Belah Lagu di Kodaso. Salamaik bagulo sampai tunjuak kepada mamak dan sanak dari hadir pada malam kini. Indak basipak jo basisiah, indak bainggo jo babateh, indak disabuik namo jo gala. Nan pokoknyo, nan dihadir pada malam kini mandapek salam kasadonyo dari Biaco sato jo Pak Am dan juo dalamnyo. Dari Naro Pamorong di Papanjang Belah Lagu Niko batanyo ka Nyiak Suku ciek. Oh, Nyiak Suku, kama nak babaok makan tadi jo Nyiak Kasutang Raya babaok makan dah. Pasan dari Naro Pamorong. Jadi ado Nyiak iko babaok Kasutang Raya ceko. Abak nah. Siapa abak tadi dah? 10 Kalu Aceh. 10 Kalu Aceh. Abak, oi abak, pulanglah abak. Kami lah lamo abak tinggakan. Konyampang kami bak tak di silawi. Dari 10 kalua ciek, masuak aia talingo, yo, masuak ciek kalua duo sabanta ko, yo. Dari 10 kalua ciek. 10 kalua ciek dah, itu biaso. Dek denai ciek kalua duo. Pandang dek anai ki, tapek-tapek. Lai ko cocok nak jo nan iko. Kana lai lunak, amak dukun juo. Sabanta dulu, dari atas. Liak nak ayah ciek, jodoh budek koko. Baduo lah makan jo ama nak ayah, yo. Liak nak ayah dulu, jodoh budek koko. Udah. Iya aja lah, nama itu. Ya lah. Sudah, dari Mak Ade. Dari Mak Ade dipapanjang tu lah lagu niko. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang. Kalau Bang Riki nampaknyo lah mati raso jo Mak Dang, yo. Ndak kamuah lah, yo. Pasan dari Bang Ade. Baa pandang Mak Dang tu? Jan sako mambawa Bang Riki sabagini ndak ado ka muko. Lah, kira-kira Bang Riki. Jan kira-kira Bang Riko tu. Nan dapek dek anak Dang, oi baa mintak. Lagu nan iko barek dek inyo. Ado lai nan aro, oi pulang indak. Hati baralah, oi ka ibonyo. Anto dek Riki, oi mambulakang. Mungkin dek alah Riki, oi mati raso. Selamat, Cania. Jaka kan, nomor 3, selamat malam. Dan Cania, jangan makan cepat panjang, jangan lagi di koko. Selamat berdoa sama suntuk kepada mamak dan sanak nan hadir pada malam kini. Indak masibak jo sisiah, indak ado dua hati, indak ado sabuik nama sagala. Pokoknyo, nan hadir pada malam kini, salam kasadonyo dari Cania jo rombongan. Abang Cania, dek lai datang, tolong maoyak sabanta, oi samalam ko. Anak ante Riki dek lai samo gadang, pilih dek Riki, oi nan taraso. Dari Bang Riki dipapanjang tu lah lagu niko. Bapasan malalui pantun. Nak urang di Koto Tinggi, ka mudiak pai manjalo, bakacamuak ati Bang Riki, mancaliak nak gadih duduak baduo, yo. Raso-raso ka manjadi samalam ko, yo. Tatando dari Bang Riki. Oi, dalam lagu, dalai datang. Ajo badendang Cania, kini bagoyang. suruah pulang inyo. Iyo, den bantu dulu, den. Dah, lai lah pulang lah, den. Dah. Sudah pulang. Sudah, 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 minta. Sani ago nah. Sani. Nah, dia mana dia? Jangan. Tidak ada mau ya, ada bantu. Nah. Uda tamudo urang bakana, salero indak sando nan lamo. Ilang tubuah parangai tampak, di ruang mato oi bamainnyo. Abak, oi abak, pulanglah baa. Indak ado ibo anak nan tingga. Dari ayah baguru dipapanjang jumlah nagari ko dulu, bapasan managari kampung. Samo baguru awak dulu, didanga tuo jo mudo. Kok jo Riki awak lah tahu, kok Izal baa agak ati, lai basalero yang. Dari ayah baguru. Izal baa caro lai basaleronyo? Ndak lai. Izal lai basalero. Lai. Alah, yo Izal, lai basalero. Cubolah basalam, adiak ka muko. Lah baduo nan gadih-gadih, lah kami bawo. Anto dek raso Izal, dek mati juo. Yo, dari Mari Pitut, baitu pulo urang ka gadang dipapanjang lagu di koko. Ayo, naiak pulo nan anak nan bajijo ko agak salagu jo lagu di koko. Tolong sampaian danga ka bujainyo, yo. Jo lagu apak ko, yo. Dari Bang Izal, anggota Papih Tangak dipapanjang jumlah lagu di ko. Bapasan kito sabagai mamak, urang pagurau. Raso ndak mungkin uda ka barabuik jo adiak do, Mak. Bapahamlah, Mak, tantang itu, yo. Pasan dari Izal, yo. Bi bantu lu. Lai datang dam di Simpang Ampek, jo inyiak ajo, oi lai tibo. Sayangi denai danaro, oi saparampek, labiah baraso, oi kasadonyo. Uda, oi uda, pulanglah baa, oi alah dingin danaro, kasuah sabalah. Yo, dari Nyak Jo, dipapanjang lagu di ko, yo, dia manantu ciek, yo, di ko. Yo, dia manantu dulu, sudah tu dia manantu dulu. Hah? Ayah nonton, ah. Ayah. Dari Nang Pamoro bapasan carito ka Santi. Oh, Santi, kalau manyayang iko ndak saparampek-saparampek doh, Santi. Kalau manyayang iko kasadonyo, yo. Bapahamlah Santi tantang itu. Pasan dari Nang Pamoro. Ya. Anak, pantun tu, nah. Anak tiri jan raso kan. Oi, anak tiri dah, nan dek lah rusuah. Inyo lah mangarati, Datu Candonyo. Kalau ka lai dah, rancaklah kini, bisuak nan lain, nan mambawo. Dah, cik lai. Lah, dah, tukar lah, dah. Alun. Dah dapek. Dah, dah. Nyo lah, ciek lai, ah. Segi ciek lai. Taruih, taruih. Inyo lah pandai dan aro bamain surang, pulang ayahnyo atinyo aro. Pabilo dan aro lai ka pulang, wak suruah anak mambali rokok. Yo lah, maaf, dunsanak, yang sama panjang pada beko, jangan lain kito papanjang, ya. Yo, jadi kandak dari Damis dulu, sarato Mak Datuak Namiah lagunyo Ka Indang Parik Rantang, ya. Bapasan malalui pantun. Diriak-diriak bilah dahulu, jurami bapaga kawek, kawek bapaga bajarajak, rumah nan tigo sajajaran. Bapikia melah adiak dahulu diak, mangko si bansaik kanduang gawek, padi mudo piangga banyak, kanduang kok mati kalaparan, ya. Yo, baiak, nan bajinjau dulu, pasan dari Damis. Yo, sasudah itu, Datuak Genjo dari Mak Datuak Namiah. Lai. Wangi nah. Pelan-pelan. Wangi-wangi ya. Lupa. Wah, Iman lipa nah. Iman lipa dah. Baitu bana bakenan kanduang, pasiak angek pinggang lah gantiang. Oi, namun pulang gadang juo. Pakuik den kanduang ka tasingguang, bialah payah badan batinggang. Ubek ka badan, oi tibo juo. Selamat, Raja Kumis. Jangan lupa, semua hati kita dalam, ya. Ayo, dari Pak Lap tu bapanjang tu lah lagu dari ko. Yang itu lah dia enak, kalau dia cina. Oi Abang Riki lai datang, oi Abang Rizal lai pulo, oi Abang Rizal lai pulo. Elok sampaikan kasiah sayang, nan urang nan mambaonyo, nan jan urang nan mambaonyo. Dari Damis, ya, Diak Lipa, Sanak Budaya, Ijo Lagu Rigo Paya. Pasan dari Damis. Satu dulu dari Raja Kumis. Nah, dari Raja Kumis, lima panjang adalah memberikan selamat bagi sanak sumpah, bersama lagi sanak dari Adik Barat sini. Kok kecil indak disabuik namo, kadang indak disabuik gala, tapi salam kasadonyo dari Raja Kumis. Dan di tangah ko sia namonyo ko, di ma kampuang sia namo, nah, 100 batu. Itulah kata Raja Kumis, ya. Dari Bang Riki dipapanjang jo lah lagu niko, tolong ulang pantun sabanta ka baliak Dipa. Talingo masuak aia, ya. Kurang tadanga dek Bang Riki. Pasiak angek pinggang lah gantiang. Pasiak. Oi Abang Riki lai datang, oi Abang Rizal lai pulang, oi Abang Rizal lai pulang. Elok sampaikan kasih sayang, urang nan mambaonyo, urang nan mambaonyo. Barikian, kok makin sayang, sampai pada urang, urang ka tahu, ya. Jadi, jadi, jadi. Ya, jadi. Dek sabana bakanda lagu, lai bagurau, oi malam kini, dangakan pantunnyo ajo, oi malam kini. Walau bana ko alam panangguangan, indak bakucak iman di ati, indak bakucak iman di ati. Darajo kumis sayo dah dek lai datang, indak babaun dek dadang ku sandi. Dima pulo dek dawai tai cian. Kalau ati oda tadorong sayang, indak diagak dek da urang babini. Oi, cakak banyak dan aruak kayai juo. Ya, tolonglah yang di Rajo Kumis lain dai bawa Angku Sandi, ya. Di mana kecian Angku Sandi, ya? Dari Damis, kanto manjawek gayuang basambuik, di ambo nan manjawek Rajo Kumis, kini ko lah batuka haluan Sandi, ya. Pasan dari Damis. Mungkin bakicau pulo dang Angku Sandi, darajo kumis dek itu salah. Ati den indak dek Kalau pintak dek pinto di ati, kok lansuang iyo dak ka Tanjuang Aru. Lai ko sayang dan aro indak babagi. Dari Rajo Kumis di pertanyaan adalah lagu iko. Yo pandai takuk bana Damis mah. Nan awak yo lah batuka haluan kini. Yo niak lah urang Batu Galang lai jo lagu iko. Urang Tanjuang Aru ko nak mungkin ka diarok dah ya. Pasan dari Rajo Kumis. Itu ni kuah, salam kurang namo deh. Lai, dari nan pamorong nan papanjang jo lah lagu nan iko. Ko raso-raso ati awak ko yo. Nan Rajo Kumis ko yo lah batuka haluan ka Singkariang raso-rasonyo yo. Yo, Rajo Kumis. Yo lah ka Singkariang lah. Sapa dulu? Bantu ya, Mak. 3 hari. Dari Rajo Kumis dipapanjang jo lah lagu niko, bapasan saketek kabake Narupan Bolong. Oh, Narupan Bolong, kalau Rajo Kumis ka Batu Balang, iyo di sinan salamonyo, ndak samo jo Narupan Bolong gacing kariang dah, ya. Kalau Narupan Bolong gacing kariang, iyo 3 hari kalau. Tak sakik 3 bulan gitu, ya. Pasan dari Rajo Kumis. Rajo Kumis ka Batu Balang, lai ko pandai uda ko mancetak, lai ko pandai uda cando bacetak. Cetak ari nah. Cetak ari nah. Elok lansuang ka Medan, kasiah sayang. Nampak dia. Oi ati rusak, pado mamandang ati dah rusak. Dari ka sini dipapanjang jo lah lagu dari Koko. Bapasan saketek ka Rajo Kumis. Iyo, dah. Oh, Rajo Kumis, kalau 3 hari tu pakuih talak awak namonyo tu, ya. Samo lagi tu pakuih talak, ya. Nah, sabanta naro, naro, ya, Ici, ya, pasan sabanta tu. Kena. Ado kena. Kena ado. Kena. Tas ko. Iyo, marokok. Iyo. Tu yang rokok. Dari Narupan Bolong dipapanjang jo lah lagu niko, bapasan saketek kabake Rajo Kumis. Oh, Rajo Kumis. Oh, kalau pulang ka Batu Balang, lai ka tando mancetak batu bata. Tapi kalau ka Cikariang, tak ado mancetak, ado baparak kantang, wak jo taruang di sinannyo, ya. Pasan dari Narupan Bolong. Di Batu Tabai. Arah ka Pancuran Bukik. Dari Rajo Kumis dipapanjang jo lah lagu dari ko, bapasan saketek kabake Narupan Bolong. Oh, Narupan Bolong, kalau Rajo Kumis ka Batu Balang, yo, acok mandi pagi di sinan. Ndak samo Narupan Bolong. Narupan Bolong 3 hari di Cingkariang, ndak pernah mandi pagi di sinan dah, ya. Baa, ya, bapasan ka Dapukia Siri, ciek, oh, Dapukia Siri, kalau Rajo Kumis ka Batu Balang ko, indak sakadar mapuih talak, ndak samo jo Narupan Bolong ko. Bapaham Dapukia Siri kato itu, ya. Kalau Narupan Bolong sakadar mapuih talaknyo, iyo urang Cingkariang, ya. Nampak se kadai tu. Terus kau tunjuk nah. Dari Narupan Bolong kato bajawek gayam basambuik, bapasan saketek ka Rajo Kumis. Oh, Rajo Kumis, kalau Narupan Bolong ndak paralu lamo-lamo nah tu, lah dapek raso saketek alah tu, ya. Bapaham lah Rajo Kumis kato itu, ya. Dari Rajo Kumis bapasan ka Narupan Bolong. Oh, Narupan Bolong, kalau model itu nyo, manga payah nawak ka Cingkariang. Rancaklah ka Taluak Bayua, Taluak Bayua tigo kapa babongka, sampai itu mah, ya. Ya, babongka lah sampai itu mah, ya. Makasih dah, ya. Jan disolo juo Rajo Kumis uda naro, bialah indak lai oi di Cingkariang, ka Tanjuang Aronde da oi lai kami. Kalau ka Tipek Lega uda naro, bia ndak mandi dedanyo di Cingkariang, di Tanjuang Aro kami oi mandi pagi. Dari Narupan Bolong dipapanjang jo lah lagu niko, bapasan saketek kabake Rajo Kumis. Oh, Rajo Kumis, kalau ka mandi pagi, ya, di Batu Balang, sadangkan itiak di pandai mandi pagi, mah, ya. Banyak hal tu, ya. Pasan dari Narupan Bolong. Sampai datang kepada mamak di sanak nan di luar, samo marapek kito dalamnya. Ya, kepada mamak di sanak nan di luar, samo. bato. Kok difa itu jaleh jo Bang Riki. Kok nan ciek bia untuak Mak Muncak ambo. Dari Bang Riki, tolong baco duo kali jo jadi. Batusangka ka Bukik Tinggi, urang barangkek naiak oto. Kok difa itulah jaleh jo Bang Riki. Kok nan ciek bia untuak Mak Muncak ambo ya. Tacando dari Bang Riki. Lah diam aja lai datang, jadi awi bagai sairian. Samo ka dalam dek dia oi duduak kito. Lidi karambia musim nak manenggang, lah jaleh pantau daan nan diatua, lah jaleh pantau daan nan diatua. Ya, selamat datang, Raja Satawi dan Ibu. Selamat berbahagia. Yolah, Mamak jo dunsanak, dari salah panjang berapa lagu niko, jadi guna lain kito papanjang. Yo, tigo kandak dari Datuak Nami dulu. Yo, tolonglah tuka jo dulu lagu Datuak Janjo cako. Tolong layan ka Indang Batu Balang, yo. Kito namakan lagunyo Indang Batu Balang dari Mak Datuak Nami, yo. Indang Batu Balang tu yang mana ini? Itu. Tu Bonjo. Iyo. Indang Batu Balang. Indang Batu Balang dulu. Indang Batu Balang. Banyak pantun Batu Balang dicari lah. Indang ka. Oi, oi. Oi, oi, ini pas loh. Ladiang Maja jo Awi, Awi. Awi. Dipapanjang juolah lagu niko, salamaik baduo sangaik suntuak, kapado mamak dan dunsanak nan hadir pado malam kini. Kok ketek indak disabuik namo, gadang indak disabuik gala, mandapek silap kasadonyo dari Rajo Maja, Siriang jo Awie. Ya, selamat datang, Madin. Ya, selamat datang, selamat datang. Imbang suaro. Pailah para Batu Balang, dek oi, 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 masuak ka dalam simpang balai, lalai, oi, masuak ka dalam simpang balai. Wah, iyo dah, Noe, nah. Ratak di badan bana nan malang, dek oi, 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 tiok bagantuang sagu rajai, lalai, oi, tiok bagantuang sagu rajai. Karang lah badan dalam badan, di ma lah nyo kini, di ma nyo kini. Sudah. Dengarkan. Masuak aia talingo pakai sirih, baulang pantun sabanta kamariaknyo. Yang majakan lai datang, dek oi, oi, oi. Lai pulo lalai, oi, oi, nabang awi lai pulo. Sedang apa tu? Tapi beda musiknya. Musik nyanyinya pun. Dari Ladiang Maja dipapanjang juo lah lagu niko, bapasan saketek ka bakeh Cak Nia. Oh, Cak Nia, kan lah tadanga di Cak Nia pantun urang Batu Balang sabanta ko buah, yo. Tolong ingek-ingeklah Nyiak Suku, sabuik Nyiak Suku tukang japuik ata ka Batu Balang, pado gede-gede dah baliau niko, yo. Pasan dari Ladiang Maja. Bagurau samalam kini, depa oi, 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 nan badendam tuo mudo lai, oi, nan badendam tuo mudo. Oi, mamandang kami labiah indah, ba oi, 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 nan mamakai kain daduo lalai, oi, oi, nan mamakai kain daduo. Karamlah badan den lapo den dinyo, di ma lah nyo kini, di ma nyo kini. Saba, dari Cak Nia. Dari Cak Nia dipapanjang juo lah lagu niko, bapasan saketek ka Ladiang Maja. Oh, Ladiang Maja, kalau ambo caliak-caliak, ambo pandang-pandang, indak Nyiak Suku nan ka merere doh. Mungkin kawan Ladiang Maja nan ka merere. Mancaliak ereng-ereng nampak di ambo ka urang Batu Balang ko, yo. Pasan dari Cak Nia. Oi, bapasan bakeh Cak Nia, bang, oi, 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 baduo nan gadi-gadi den mai bao. Nan ma katuju dek Cak Nia kini. Jan lai mandapek udah mati raso. Saba. Dari Cak Nia, kato bajawek gayang basambuik. Kalau Cak Nia ado katuju nan ka dikatokan, bialah indak nan gadih jawab, pinang mudo sirah ibu, ayo amak nan jawab katuju, yo. Pasan dari Cak Nia. Jadi, onyo akan sawangan baru, abang, oi, oi, nak ka mamaruah sabaliak juo. Lai kota jam itu sajan. Malam kini denai nan ragu, abang, oi, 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 tak biaso lah gurau nan badan ko. Oi, biaso lah di ateh kaki. Saba. Ayo, kalau model itu agak agiah lah Cak Nia. Yo, sasalero lah Cak Nia jo kami, yo. Kalau di kami, yo amak lalu ado katuju, yo. Dari kedudukan satu orang kagadang, oke, sini, jawab, jawab. Bapasan ka Ladiang Maja, oi, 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 tanyokan salero dek Cak Nia. Lai ko talok ka Batu Balang. Dek denai sayang tak barubah, dek kumis, oi, oi, sayang batu bakalainyo. Raso payah lah mau rasonyo. Oh, saba. Dari Cak Nia. Dari Cak Nia, kato bajawek gayang basambuik. Pihak di diri Cak Nia, ado ka dikatokan, Batu Balangnyo. Cuma barelah-relah jo Ladiang Maja dulu, yo. Kalau lah relah Ladiang Maja, biko baru Cak Nia masuak, yo. Bapak lah urang Batu Balang tadi tu, yo. Ngepek lagi dah. Ladiang Maja jo denai ka dibaco Cak Nia, oi, oi, kami hanyo lah bakawan sajo. Kami hanyo lah bakawan sajo. Dek denai lai nan taraso, sagagak ko bobok surang juo. Kapindiang mandua nan ka baladu. Karang lah ko den dinyo, lah ko den dinyo dah. Kama lah ka den cari ka tampek ati. Lah, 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 lah.